Walai bi köön ŋa̱c jɛ kɛn bär kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri nak kɛ rɔɔdiɛn. Kɛ very long time. Very long time. Ɛn mi cɛ rɛ kɛ nɔmɔ cɛ disagree kɛ ni di ŋuan, which is, it doesn't bother me. Because the South Sudanese people, our duty is to supposed to be bringing peace kä land of Ethiopia. Ɛn nɔmɔ ya gua̱c kɛ ni di diaal thin. Ni di ŋuan cä gua̱c kɛ kɛ thin. Okay. So mama ruac kɔn ɛn tämɛ nɛmɛ. Ŋu na näk na rɔ̱diɛn kä Ethiopia. Ɛŋu ba lat ram mi nhɔk peace. Ram mi nhɔk peace kä situation Ethiopia. Bi ŋot bi ruac kɛ peace because people is still dying. Kɔn diaal can ruac kɛ peace mi tuɔɔk kä Ethiopia. Ɛ peace Abiy. Because mi wee wä tuɔɔk kä wä nɛnɛ tëëkɛ nɛy ti ba ɣɔ̱kiɛn ba kä lony. Kä kɛn kɛn ciem bo̱th kɛn kɛn kɛ guic a gɔaa. Ɛn ɛmɔ ɛ lat in go̱o̱ri ji̱. A lat in go̱o̱ri ji̱. Because la lar kɛ dɛ nɛ luɔnyɛ wä kä liac ciem bo̱th, ciem bo̱th kun mi wee wä kään a la wä ci yɛn kɛ guic kä wia ɣɔ̱kun wia kɛ lony. Ɛn ɛmɔ thilɛ ram mi bia bɛl kä Ethiopia. Ɛn a guic ɛnan kɛ ti latkɛ. Ɛn jɛ ɛnɔ. So an cä refuse kɛ wä nɛnɛ ba say ba naŋ. Kam bär kɛnɛ nuäri. Ba nhɔk ni wä bä peace ba no̱o̱ŋ kamdiɛn. Kɛ wä ŋa̱c jɛ lia̱a̱diɛn tuɔɔk ni wal. Cä rɔ pay tuɔɔk ni wal. Dit ni kɔn la kɛt kɛ kɛ dit ti ca kɛn ni wal. Ala an cä nyuɔ̱n kɛ jɛn situation mɛ pay tuɔɔk kä Ethiopia, you guys, I'm not gonna lie to you. Okay. Cä nyuɔ̱n thin. Because nɛy ti maarä kɛ puc ciɛ kac. Ciɛ wä luɔny pi̱ni. Ɛ wä luɔc mi ca ma dap thin. Cu nɛy kulɛ jiɛn cua uncle kulɛ wä nuŋ gua̱a̱th kä gaat diaal kɛn nyiëŋ mɛn dhɔl ɛn tämɛ nɛmɛ. Kä Maduria ciɛn kɛ ŋäc ɣöö ka tetdini. Kɛ ɣöö kɛn bä thiaŋ cikɛ jiɛn ca na ma̱a̱k kä Maduria, Maduria te ni kɛ cieŋ thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ dan ëë ci ma̱a̱ mac juecdɛ cɛ tuɔɔk thi̱n ɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ cua cu ni wä Gambɛlɛ. Mɛmɛ ci yiëëdɛ ben jiɛn. Mi ruac kɔn ɛ te ma I don't even know ni ɣöö ka tetdini kɛn dhɔl diaal. Because tekɛ ko̱r, why not? Bikɛ rɔ gaŋ. Ko̱ ca kɛ mak bär, right? Ti diaal ti kɛn gaŋä. Kä ɣöö dee involve kä situation bär kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Because ba̱a̱n ti cop jɛn bärɔw ca kɛ näk bär. Kä nuɔ̱ɔ̱ri bä mi ca bär jek bi kɛn kɛ näk. Ɛn amɔ ti thi̱n. Kä ji̱ South Sudan min dee kɛn lɛl dee kɛn no̱o̱ni peace. Nɔmɔ ca gua̱c kɛ South Sudanese government thi̱n. But government thilɛ tet. But tëëkɛ nɛy ti war kɛ bär. Ɛŋu dee kulɛ kään ca bär ca kɛ ɣɔr kɛ jɛ mɔ. Ɛ nɛy ta̱a̱. Ɛn nya Mimi right now. Ɛn puɔ̱nydä ɛn Mimi. Mi ta̱a̱ kɛ ram mi ta̱a̱ kɛ problem kɛ jɛ kä Louisiana. Mi la gua̱n tɛɛrä. A latdɛ jɛ ɛn gua̱n tɛɛr Nyabaŋ wala gua̱n tɛɛr Mimi. Kä ta̱a̱ kɛ ram mi lo̱k nyin kä Missouri. Tëëkɛ ram kɛl mi cä lɛ wä jɛ kä Kentucky. Okay? So my enemies ɛn ji̱ di̱t, lakin dee guɔ̱ɔ̱rɛ nɛy tin la my enemies the whole. Dee kɛ rɔ̱diɛn moc kɛ group. Dee kɛn gaakɛ. Because thilɛ ŋa ma ruac kɛ kɛ. Ɛn amɔ ci mi dee na surprise. Ci na dee surprise kɛ jɛ ɛn amɔ. Because mi tëëkɛ Murle ni ti ci rɔ̱diɛn jakä ɣöö nɛnɛ bikɛ rɔ mat kɛ bär, is because yɛn Nuääri nyieny yɛn kɛ Murle ni kä nyieny Murle ni kɛ yɛ. Cia liŋ. And then kɛn ja̱a̱ŋ ŋɔk lual yakɛ ti cä ruac kɛ kui̱diɛn mëëdan ca lar ɣöö mëë ci tuɔɔk cä gɔaa ɛn ɣöö dee yɛn jiɛn dee yɛn ɣɔk wä naŋ kä dee yɛn a wä näk. Cu yɛn ku la lat ɣöö nɛnɛ kɔn kɛ ben kɛ nhiam. Dhɔ kɔn ji̱ government ci nɛ ku lar ɣöö nɛnɛ kä rɔ puɔt ja̱a̱ni. Ɛ ca ignore. Well, kä cɛ dee kän ɛ ca ignore in kɛ ɣöö nyieny yɛn kɛ kumɛ. So there's no surprise over there. Ɛn ɣöö Murley kɛ Bär kɛ Ja̱a̱ŋ, Ŋɔk, Lual Yak bɛ kɛ rɔ mat. It's because kɛ ji̱ tɛɛrun. But kɔn South Sudan ti kɔ̱kiɛn ti la ji̱ kumɛ thilɛ mi naŋ nɛy thi̱n. Dan ilan ɣöö if you belong to South Sudan, go back and play your politic out there. But ti di cakɛ bä bay. Kɛ wä lat kɔn thuɔ̱k. Kä ruac kɔn kɛ reality. A jɛn ɛn ti thi̱n nɔmɔ. So Madhuri a ca mak thiaŋ mam ruac ɛn tämɛ ɣän nyɛ baŋ ɛmɛ. Ɛ ɣöö bum lɔcdä ɛlɔ̱ŋ. Cia ram mi da̱r ruac kua̱c ɛ gua̱a̱n te cia ma̱a̱r ithin. Te ram mi kä puɔ̱ndɛ kä dhɔl diaal. I don't know. I don't know. Well, ma'am. Ko̱rɛ ci kɔn tuɔɔk mëëdan. Kɛ Bär kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ni wal, I think tuɔɔk kɛ 1970 wala 1969. Ca rɔ nyɔk ɛn tämɛ ni mɛ. Ca big number ca luth ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kä ca big number kä rɛw ca luth ɛ Bär. So ini raan a ruac kɛ peace. Because kɔn kɛ kɔn ji̱ kumɛ. Mi ji̱n politician a ji̱ raan kumɛ bi lan i̱ peace. Because kua kɔn monitor kä kua kɔn recorded. A raan lan i̱ peace. Kärɔa ɣöö peace a bee. Ruacnɛ kɛ peace. Because mi guic ram mi dɔ̱ŋ wä wi̱c caarä. Bɛ ŋuäk ran bɛ wä ŋot bɛ nyuɔ̱ɔ̱th. Bɛ nhiaar ran bɛ kɛ lɛ töl bɛ kɛ lɛ lɛl di. Ram mɔ la guic kɛ ram mɔ a criminal. And then di ram mi dɔ̱diɛn di yɛn ɛn silent killer. Cia lɛ silent killer. Because then ya mi my major an ama lät yɛ lɔŋ. I went to school over here in United States for criminal justice. Silent killer diaal ci raan dee nɛn ala ɣöö tëëkɛ mi lɛɛlɛ. Ba ni tin gɔ̱ɔ̱n ɛn go̱o̱r ɣöö nɛnɛ, you become a very crazy, like you wanna kill. La lo̱k ni mi ci nɛn biɛ go̱o̱r ɣöö ba nɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba kulɛ guic ɣöö guäthi. Nɔmɔ ciaŋ dɔ̱rɔ. Because wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mat rɔɔdɛ kärɔadɛ tëëkɛ mi cia la African Union. Mat rɔ kärɔa. La lar kɛ jiɛ ji̱n ŋak from South Africa. You come from Nigeria or Liberia, huh? What make you think, oh, ji̱n, these people are killing you? Wiɛ lar, oh, wa. Nɛmɛ ɛ evident. Pek na kɛ evident. Pek na kɛ evident. Ɛ lat ɛn go̱o̱ri ji̱ nɔmɔ mi wi̱i̱ a go̱o̱ri ji̱n ba evident ni diaal ba kɛ jiäkä ji̱. Kä nakä ji̱n i̱ ciaŋ kä nɛy ti thilɛ mi cial evident mi go̱o̱r kɛnɛ kɛ tëëkädiɛn. Bi ta̱a̱dɛ ku diɛl guec. Because mi kui̱ci jɛ ɣɔk bikɛ nyuɔ̱ŋ kä guic i̱ ciëŋ bo̱o̱th nɔmɔ ɛ riɛkdu. Ina bi bɛl kɛ jɛ run. Ko ram mi te ya̱a̱k ya̱a̱k ni ciaŋ jɛ ram mi da̱a̱n la malɛ ka̱pkɛ kä ti lɛlɛ. Jɛn ɔ. So lɔt ɣöö ruacdä ca lat already. Ɛn ɣöö cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö nɛnɛ, the Nuer of South Sudan, the Anyuak of Pinchalɛ cia involve. Kɛ ɣöö kɛ yɛn South Sudanese. Cɛ jɔɔc kä ɣöö cia rɔ ɣɔr kärɔ. Thilɛ do̱r mi ba jiök i̱ ji̱n ci nɛmɛ da̱a̱ lɛl. Because Anyuak of South Sudan, ɛ Nuer of South Sudan, mi ɣɔr kɛn ciɛ manikiɛn kä Ethiopia, kɔn South Sudan ti kɔ̱kiɛn, lanɛ ni peace kɛnɛ nyin kɔn la kɔn ka lanɛ wän. Thilɛ mi naŋ kɔn thi̱n ɛn ɛmɔ. Because ɛn raan tëëkɛ right kɛ ɣöö di rɔɔdɛ defend. Ɛ lɛ riɛk ɛn ɛmɔ, jɛn ɛ lar ɛ, I'm not part of it. Min dee lat kärɔa ni ɣöö nööŋ ni peace. The South Sudanese. Canɛ peace canɛ nööŋ kä country mɛ. Because game ni kiɛn ci kɔn kɛ bi luäŋ kɛ ɣöö bi kɔn kɛ liŋ. Thilɛ nɛy ti la rɔm ji̱th, kä thilɛ nɛy ti bä wi̱ni. Kɔn diaal ti gua̱th bä kɔn thi̱n wal. But mal mi kɛn ben kä table, duɔ̱ɔ̱r ŋuänyɛ. Kɛ ŋuäny mia̱ thi̱n gua̱a̱mɔ, an nyɛ baŋ. A wa̱a̱ kä White Army kɛnɛ IO. A bi wa̱a̱t. Ɛ ruac mɔ jɛn ɛ dee lat ɛ. Ɣöö ram mi tekɛ yaŋ tuur luaadɛ. Ɛ ya̱a̱ndɛ a nyuŋɛ kä cieŋ bo̱o̱th kä guicɛ. Because cieŋ bo̱o̱th ŋuan kɛn. Hold on, you guys. Ɣän ta̱a̱ thädi yɔ. A da̱a̱ lɛ thia̱ŋ ni ɣöö ka̱n wakä live video. Kä ji̱ kä puɔ̱ny na la wä yɛ pual. Da̱a̱ lɛ thia̱ŋ ni ɣöö ka̱n wakä live video ni. Because that's the only time that I have. Tɛ jiɔ tha̱t da̱a̱ ni. Yeah. Ma ruac tämɛ bä gak ji̱ IO. The government support. But I forgot one thing earlier. Ɛn ɣöö Christmas, kä nɛy tin kɔn la Christmas. Mɛ kɛn a celebrate. Yɛ mi lar, huh? I'm cooking for sure. I don't want my cook to be burned. My food to be burning. Nɛy tin kɔn tin te la Christmas, mɛ kɛn a celebrate di ji̱ kɛn ɣöö Merry Christmas. Kä yɛn diaal. Just take it easy. Yeah, take it easy. I know the situation is hurting a lot of people over here because people are dying. Nɛmɛ ɛ final. Kam bär kɛnɛ Nuɔri. Ɛ final kam bär kɛnɛ Nuɔri. And ɣän bä pek ɛn guamɛ because ɣän I'm a support of the government of South Sudan. I don't want to involve into this problem that going on in Ethiopia. And I think that's what we need to do, or the South Sudanese people. That's what we need to do. Final, ba ram mi la te yak yak ni ciaŋ kä nɛnɛ go̱o̱r wä bi duɔ̱ɔ̱r bɛ tuɔɔk ɔn tämɛ kä bɛ tuɔɔk ɔn tämɛ. Bi duɔ̱ɔ̱r bɛ tuɔɔk ɔn tämɛ kä bɛ tuɔɔk ɔn tämɛ. Ɛ ji̱ juɔcä wala ɛ juɔcä. Ɛ kɛn ni di bi riɛk ɛ jek. Ɛ kɛ tëëk ni di la tɔ̱ɔ̱c ɛ ta̱n da̱a̱r. Go̱o̱r kɛn wä bi duɔ̱ɔ̱r bɛ cu tuɔɔk ɔn tämɛ. Ɛn jɛ ɛn a peace ɛ very important. Let's talk in peace, but luɔnyɔ kun kä liac ɛ cieŋ bo̱th. Let me talk to IO of what, with the government of South Sudan. Ci lɔcda jiɛk kɛ yɛ. Kɛ thuɔr biɛlä kɔ diaal in ya kap. We're not happy with it. But ɛŋu mi ku yɛ lɛ jakä ɣöö gak kɛ yɛ now? It's because ca Nyandɛŋ Garaŋ ca lath gua̱a̱r Riɛk Macar. Or what is it? Kumɛ South Sudan cɛ ruac kɛ naath kɛ very long time. Duŋ mi tëëkɛ ni di la liŋ ɛlɔ̱ŋ. Especially ji̱ käny. Dee kɛ liɛŋ ɛlɔ̱ŋ. Kumɛ South Sudan cɛ na jiök inɛ Riɛk muc wä kän ala wä ca bä näk ba lony. But bɛ wä kä lɛɛr. Mi kɛn a wä kä lɛɛr bɛ rɔ zany ala diet bɛ kaadɛ bɛ wä pur muc kidɛ bɛ kaadɛ pur. And then bɛ nyuuth dhɔrɛ. Ci kumɛ jɛ lar ɣöö cä fail kɛ ɣöö bä Riɛk bä näk. Bɛ la kiɛ Riɛk ba lony ɛ after ci ti diaal ɛ ti cikɛ thɔk. Ɛn tämɛ nɛmɛ yɛn IO of what? Mɛn tɛɛr yɛn ɛn tämɛ nɛmɛ ɛŋu? Riɛk ba lony bä lakin ca bia kuäär kä ŋäc yɛn ɛ very well ɣöö ruac ɛmɔ ca lat ɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit. Ɣöö mi te yɛn kɛ raan yɛn ɣöö ri kuanyɛ jɛ. But Riɛk is too late. Too late 100%. Thilɛ kuäärä bɛ jek. I think pal iman ti la pal ɣöö Riek Machar a pal kɛ kä, a pal kɛ kä. Ca pal liɛliŋ a Kuoth Nhial. A cäŋ biaŋ a tɛk yɔ, I don't care. But ci Riek bia kuäär. Ba Riek ba lony. But cɛ bia kuäär. Bɛ loc kä lɛɛr walɛ wä yɛn a naŋ kä Nathir walɛ wä yɛn naŋ kä Waat a lat a go̱o̱ri yɛn ɔmɔ. Cuarɛ gaat moc kɛ katharɛ. Yɛn ji̱ IO. Because kumɛ mi yɛl IO ɛ coward. La jäl jɛn nyäl nyäl ɛn kɛɛl kɛ White Army. Liŋ ni ɣöö IO ithɛlɛ dääk kɛ White Army. Ruac mi la IO a lat, IO thilɛ dääk kɛnɛ White Army. Ŋa lär yɛ mɔ thilɛ dääk? Kä dhɔl kɛ dhɔl tiani. Mi tiɛɛk ram mi cikɛ attack bikɛ dieel kɛ jɛ ciɛ ma ca ka attack a bär bikɛ dieel kɛ bär. But bɛ kulɛ thilɛ dääk kɛ IO di. Kä yɛn ji̱ IO kɛ yɛn coward, yɛn guuri gua̱th in kɔn in te dhɔl thi̱n kɛ gaat tiani. Kɛ dɔŋ. Ruac ɛmɔ ciɛ thuɔ̱k. Pa̱a̱r kul. Dära jɛ ram danɛ dee la̱th gua̱a̱k gat ma ca̱r ni tem, but pa̱a̱r car ka̱n cɛ kɛ bä la̱t luɔt ɣöö ci kumɛ jɛ ŋa̱th. Because cɛ la wä pa̱a̱l ɣöö tëëkɛ movement mi go̱o̱r ɣöö bɛ wä form ala jɛn. Na tekɛ di. Ca guic kä ɣöö mat rɔ kɛ ma lɔ̱ŋ, ca guic kä ɣöö tëëdi. Cɛ confuse. Ɛn gua̱nthu nyimaar. Ca dee kuany. Taban di yɛ kuɛ rɔ la gua̱a̱k gat mɛ ca̱ri di. Kä Taban raan a ji̱ already. Ma ci raan a yo. Ma ji̱ a yo ci ka zero. Thilɛ ram mi guic kɛ dee la gua̱a̱k dan la gua̱a̱k gat mɛ ca̱r. A jɛn a dan in ca mama Nyadɛŋ ca la̱thin. Min kulɛ gaak kɛ yɛ ŋu. Kä thilɛ ram mi cia jiäk yɛ nuɔ̱ɔ̱ri mëë dan ca jiäk wut ɛmɛ mɛ yali duet wut ɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ riet ti buɔ̱m buɔ̱m ti ci duet wut kä lat ti ca da̱ŋ ŋäth ɛ kumɛ kɛ jɛ. Ɛ ɣöö dee duet wut dee ra kuäär ba lo̱k yɛn duet wut. Ɛŋa bi kula kuäärä? Ma Riek Machar is gone completely. It's done. Bɛ bä raar ɛ tuut in di̱i̱t bɛ wä pur ɛ kak kä lɛɛr. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri mi tëëkɛ ram mi guic yɛn ɛ. Ɛ bi guɔ IO i̱ bɛ replace. Laarɛ jɛ. Bi kumɛ jɛ liŋ. Kä ruacni diaal lat kɛ tëëk ɛn tämɛ nɛmɛ tëëk ciöt mi alɛ no̱o̱ŋ nhial wa tëëk ɛ ja̱a̱ŋ wi̱i̱w. Because tëëk ɛ ja̱a̱ŋ ti ci rɔɔdiɛn cuɔt ala ɣöö lo̱k kɛn Nyandɛŋ. Ɛ kɛn ni Nyandɛŋ ɛmɛ ŋuän Riek Machar ɛn tämɛ ya̱a̱ŋ mi ciöt ca cɔl i̱ Diŋka wi̱i̱w. Kä luɔc ciɛ mak kä yio̱w ka̱n i̱ ciɛ mak. Kɔn nɛy diaal ti nɛy cuc kɛ ɣöö cɔal kɛ nɛy Nuäär wi̱i̱w. Mi la tekɛ Diŋka wi̱i̱w kä kuanɛ nyuɔ̱th gua̱a̱th yio̱l. Politics South Sudan, it's not good. Especially kä ji̱ IO. I'm sorry, ji̱ IO. I'm very sorry for this. Because government of South Sudan doesn't belong to Dinka. Te Nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n, kä bi Nuɔ̱ɔ̱ri ŋuan thi̱n. Kä ji̱ kui̱ Jubɛ thi̱n, bi ji̱ kui̱ Jubɛ ŋuan thi̱n. Ɛn ɣöö ba ciɛny ɛn kumɛ, ba ciɛny ci kɔn diɛɛl, ci kɔn ruŋ thi̱n. Ɛ kup. And then banɛ min lat wä thi̱n, banɛ cɛny. Ban mi tëëkɛ nɛy ti näk na, kɛ nɛy ti näk nɛy ti, kɛ nɛy ti ba kä jiök nɔmɔ ciɛ thuɔ̱k. Canɛ ti̱th, canɛ nööŋ. Kɛ ɣöö kɛn bäri kɛ na thuk rɛy bani. And then ci Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ respond to them. And ɣöö na rɔ̱diɛn wä cuɔt kamnikiɛn, the South Sudanese people, we have no right to do that. Now, situation dan dɛ nɛ, jɛ nɛ kä table. Because ca lat ɣöö ni mëë ci Riɛk bär cɛ ben kä cɛ rum kɛ jueydä. Because cɛ lɔcdä cɛ yieth kä ta̱a̱ kɛ fever, kɛ headache. Cɛ rɔɔdä wäth rɔ. Because every time I talk, I cry. Dee raan a jek dhɔrä ni mɛ la ɣöö I'm a very strong woman mi ci ŋɔ ŋɔ ko̱ dee kɔn nyieny. Dee buɔ̱m kɛ ruac. But lakin emotionally la lökä lia̱a̱, lia̱a̱ lökä jɛ lɔ̱ŋ. La thia̱ŋ ni ɣöö na dee kɛ te rɛy gemni kɛ ruac kɛnɛ thuɔ̱k. Because ci ruac Kuɔth Nhial la lar ɣöö la thuɔ̱k bi thuɔ̱k jakä lɔr. So ŋa̱cɛ jɛ very well ɣöö ruacdä nɛmɛ lökä jɛ ni ti ŋuan. Kumɛ South Sudan mi cɛ jɔɔc a nyɔk kɛ Kɛ ɣöö last year cɛ kɔn jɔɔc mëë dan ɣöö riɛk ɛ dan ɛ ci tuɔɔk kä Nasir cɛ tuɔɔk kɛ pay diɔ̱k. Thilɛ na mi ciali New Year mi gɔaa mi ci tuɔɔk thi̱n. Cu tiɛɛt diaal ëë kɔn cukɛ tuɔɔk. Cua kumɛ cua joc cu na celebrate. Ɛn tɛmɛ liɛŋä jɛ la ɣöö nɛnɛ ŋun a do̱c na gua̱a̱m kam rɛ kɛ ja̱a̱ŋ thilɛ malic. Kamdun kɛ ja̱a̱ŋ thilɛ ja̱a̱ŋ ti ŋi̱eeny kɛ yɛ. Ŋi̱eeny na kɛ kumɛ South Sudan. Ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ca thuk baŋ kɛ kalam farik. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri mi ti wä kuäär mi ŋäth yɛn ɛ puc la wä nhɔk yɛn ɛ kä ba ŋäth ɛ ja̱a̱ŋ kä ba ŋäth ɛ ji̱ kä Jubɛ. Nyam nyam ni diaal ɛ ti ti la ruac ti. Köölɛ kɛn ɛ go̱o̱r ɣöö bikɛ nuɔ̱ɔ̱ri wä ɣɔam. I̱ yɔm mi ci nuɔ̱ɔ̱ri wä ka, nuɔ̱ɔ̱ri mi cikɛ wä kac kä kaminɛ. Bikɛ rɔ̱diɛn lɛk jɔk. Kɛ ji̱ mi̱eth kɛn nɛy diaal kɔn. Kɛ mi̱eth kuɔ̱ni kɛnɛ gany. Cär kɛn i̱ ti a ŋa̱c ni ti a nyieeny kɛn a kä Ethiopia ni. Kɛn i̱ cam kɛn kɛ. Thilɛ mi ba yɛ ɣɔr kɛ jɛ. Ɛn a ca ɣɔm. Mi te yɛn kɛ kuäär mi ba ŋäth. Ɛ 64 tribe kä South Sudan. Lar jɛ ba kuany. Because ja̱a̱ŋ wanɛ kɛn ɛ puc. Mani Kuɔth Nhial ŋäcɛ jɛ kä kumɛ. Nɛy ti lar ɛ wudiɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ mani Kuɔth Nhial ŋäcɛ jɛ. Ɛn amɔ thil ram mi da̱r a gak. Do̱ da̱r ɛ wä ti. Ɛ kɛn ɛn kual ɛ go̱o̱r ɛ nɛy ti ŋuan ɛ wä da̱k kɛ rɔ̱diɛn näk. But cɛ bi tuɔɔk bi Kuoth Nhial bɛ fix. Bi Kuoth Nhial ɛ fix. Ɛn a te ri̱i̱r ri̱i̱r baŋ. Ma bi Kuoth Nhial bɛ kam bär kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri bɛ rialikä, bɛ kam nuɔ̱ɔ̱ri kɛnɛ ja̱a̱ŋ bɛ rialikä. Because tëë kɛ do̱r thilɛ mi ŋa̱c kɛnɛ ka thin gua̱a̱mɔ. Playing game. So yɛn ji̱ IO of what? Amal. Jɛn a la go̱rkɛ. But cuarɛ guic ɣöö kumɛ South Sudan. Mi wee ben kɛ ria̱n nhiali. Bɛ ben yuɔrä ice cream ni piny. Kɛnɛ candy ni. No. Nɛ anɛ ni ti ŋuan kukɛ celebrate, kukɛ celebrate lamɛ ŋɔak kɛ guic ɛ wi̱c mi di̱i̱t. Kuna celebrate do̱c na kɛ ŋu left and right, left and right. Cia käp kɛn thɔr biɛli diaal kɔn cia käp kɔn ji̱ kumɛ kɔn i̱ ŋɛɛny in tämɛ. Min bi tuɔɔk wurun ŋu ba wä lät kä yɛ mɔ ba yɛ muc kɛ candy ni kɛnɛ ice cream mi wal ŋu. Ba yuɔr yɛ mɔ kɛ ria̱n nhiali. Tëë ni da̱a̱ ba kɛl go̱o̱r ɣöö dee cɔl. I'm not gonna call you guys. Latdä ni lɔcdä. Because this is my government of South Sudan. The peace that I was making over there, I'm still making this peace. The government must be respect. The IO have to get away from the White Army. Because IO la tuk kɛ duɔ̱ɔ̱r bä rɔɔdɛ bar. Bɛ White Army, White Army bɛ wä bany rɛy tuaak, rɛy macakɛli. Here's the thing. Riek Machar thil ram go̱o̱r wä bɛ näk. Ci bi li̱w. But ti reality bikɛ thuɔ̱k kɛ läni kɛ nhiam. Mi tëë kɛ nuɔ̱ɔ̱r mi ŋa̱c yɛn yɛn nuɔ̱ɔ̱ri nööŋɛ jɛ. Kɔn ji̱ kumɛ bi nɛ respect ɛ nuɔ̱ɔ̱r mɔ, and then ba ben kuany. Ala gua̱a̱r Riek Machar, Riek Machar is done. Ana ci thuk kɛ kui̱dɛ. Ɛ lɔc na tɛth kɛ ɣöö ja tɛɛkä. Kä ba kɛ lony in diaal ni diaal kɔn. Because ŋa̱c jɛ ɣöö nɛnɛ the government of South Sudan ci ɛ kɛlɛ. But government must be respect. Because the government have right to make decision. Cia liŋ. Cia rɔ gak piny in tämɛ yɛn ɛ ko̱r ɛ government kä dhɔr lɔɔkä. Cia riɛk ɛmɛ cia yo̱o̱ pa̱r wec. Kä la pek ɛ gua̱a̱m i̱ ya ɣɔ̱k cia kɛ luɔny thi̱n bia ɣɔ̱k cia bo̱th cua kɛ yo̱o̱ pa̱r, bia kɛ yo̱o̱ pa̱r wec. And thank for watching.